Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, balik lagi sama aku Tiara. Pada video kali ini aku mau ngasih informasi tentang sebuah produk herbal yang memiliki khasiat sangat luar biasa. Nah, produk apa sih yang akan aku jelasin pada video kali ini? Yuk tonton sampai habis biar kalian gak penasaran. Nah, ini dia produk yang akan aku review, yaitu Primagura. Primagura merupakan produk herbal dari CV Super Prima yang berkhasiat untuk meredakan batuk berdahak. Di samping itu, Primagura juga memiliki banyak khasiat untuk kesehatan tubuh, di antaranya yaitu membantu mengobati sesak nafas atau asma, membantu mengobati penyakit paru-paru, dan membantu meredakan batuk kering atau bronkitis. Dan masih banyak lagi manfaat penting lainnya. Untuk manfaat lengkapnya bisa kalian cek sendiri di deskripsi video ini. Wah, ternyata luar biasa sekali manfaat dari produk Primaguranya. Oke, nggak usah lama-lama lagi, aku mau unboxing produknya biar kalian tahu seperti apa produk Primaguranya. Jadi untuk produknya itu seperti ini. Kemasannya berbentuk box dengan segel berupa hologram yang menandakan bahwa 100% original. Sekarang kita buka dulu kemasannya. Ternyata setelah aku buka, di dalamnya masih ada kemasan berbentuk botol seperti ini. Untuk satu botolnya berisi 60 kapsul dengan mengandung 5 ekstrak bahan alami, yaitu kencur, jahe, pegagan, segugu, dan laktosa yang memiliki banyak khasiat untuk kesehatan. Nah, keunggulan dari obat herbal Primagura ini, selain 100% original, produknya juga sudah terdaftar di BPOM. Kalian bisa cek sendiri nomor registrasinya di kemasan. Oke, itu tadi review produk herbal Primaguranya. Buat kalian yang mau pesen atau order, silakan hubungi nomor WA di bawah ini atau bisa ke Instagram yaitu @sehatherba_id atau juga bisa ke website kami yaitu www.sehatherba.com. Untuk pembayarannya bisa dilakukan dengan COD atau bayar di tempat. Dan kami juga melayani pengiriman ke seluruh Indonesia. Oke, sekian dulu video kali ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe agar channel aku semakin berkembang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.